Epistula ad Philippenses caput secundum. Si qua ergo consolatio in Christo, si quo solatium caritatis, si qua communio spiritus, si quae viscera et miserationes, implete gaudium meum, ut idem sapiatis, eandem caritatem habentes, unanimes, id ipsum sapientes, nihil per contentionem, neque per inanem gloriam, sed in humilitate superiores sibi invicem arbitrantes, non quae sua sunt singuli considerantes, sed et ea quae aliorum. Hoc sentite in vobis, quod et in Christo Jesu. Christus Jesus cum in forma Dei esset, non rapinam arbitratus est esse qualem Deo, sed semet ipsum ex inanivit formam servi accipiens, in similitudinem hominum factus, et abitu inventus ut homo, humiliavit semet ipsum factus obediensusque ad mortem, mortem autem cruci. Propter quod et Deus illum exaltavit, et donavit illi nomen, quod est super omne nomen. Ut in nomine Iesu omne genuflectatu, celestium et terrestrium et infernorum, et omnis lingua conditeatu, Dominus Iesus Christus in gloriam Dei Patris. Itaque, carissimi mei, sicut semper obedistis, non ut in presentia mei, tantum sed multo magis nuc in absentia mea, cum metu et tremore, vestram salutem operamini. Deus est enim qui operatur in vobis, et vele, et perficere, pro suo bene placito. Omnia facite sine numerationibus et hesitationibus, ut efficiamini sine querella et simplices, filii Dei sine reprehensione in medio generationes prave et perverse, inter quos lucetus sic luminaria in mundo. Verbum vitae firmiter tenentes, a gloria meam in Die Christi, quia non in vacuum cucuri, neque in vacuum laboravi. Sed et si delibor supra sacrificium et obsequium fidei vestre, gaudio et congaudio omnibus vobis. Id ipsum autem et vos gaudete et congaudete mici. Spero autem in Domino Iesu Timoteum cito me mittere ad vos, ut et ego bono animo sim cognitis, quae circa vos sunt. Neminem enim habeo tam unanimem, qui sincere pro vobis solicitus sit. Omnes enim sua querunt, non quae sunt Iesu Christi. Probationem autem eos cognoscitis, quoniam sicut patri filius mecum servivit in Evangelium. Hunc igitur spero me mittere, mox ut videro, quae circa me sunt. Confido autem in Domino, quoniam et ipse cito veniam. Necessarium autem existimavi Epaphroditum fratrem et cooperatorem et commilitonem meum, vestrum autem apostolum et ministrum necessitatis meae mittere ad vos. Quoniam omnes vos desiderabat et maestus erat, propteria quod audieratis illum infirmatum. Nam et infirmatus est usque ad mortem, sed Deus misertus est Deus. Non solum autem eius, verum et mei, ne tristitiam super tristitiam haberem. Festinantius ergo missi illum, ut viso eo, iterum gaudeatis, et ego sine tristitia sim. Excipite itaque illum in Domino cum omni gaudio, et iusmodi cum in ore habetote. Quoniam propter opus Christi usque ad mortem accessit, in interitum tradens animam suam, ut suppleret id, quod vobis deerat ministerii erga me.